Joe Max Ortiz, attorney, may gabi dira sa imo. Ngayong gabi, Action Bry, sa akin dira mao kun tagpalamati. Good evening. Yes, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Bago ko lang attorney na saysay, may connection sa kay Espinosa kag kay Dilima. Amo ning gin-mention naton nga nag-recant ini siya sa taran nga mga affidavit nga ginduo-duso, ginduot gin mismo si Dilima kon nga napriso about illegal drugs pero ginbawi niya ini tanan. Attorney, ano ang implications ni ano madangtan sang case ni Dilima sa palabuton? Actually, Action Bry, it takes a long process, no? Kay bisan pa nag-execute ka sang affidavit of recantation, still, ini siya, ipresentar pa ini sa korte. Okay. Kung bala, ginarikant mo gid, matuod ni kung hindi. Ang problema si ni Action Bry, ang testigo na against kay Senator Laila, hindi lang kay Gidia, kay si Kerwin Espinosa, kundi damo pa sila na, if you will recall, ini ang mga drug lords sa sulod sang Muntinlupa, mga tatlo na sila kabilog, nagkuha na sila, nag-testify against kay Senator Laila. That is why nadala na sila sa ginatawag balang witness protection program. Kay kung wala to sila mag-testify against kay Laila, ato sila nga mga tatlo to, ubos gito sila na madala na sila sa kaso upod man kay Laila. Because they conspired according to the information. Nag-conspire man na sila nga magbaligya sang droga. Kaya ang ilan na nga rason nga dira sa Muntinlupa naglisensya kay at the time Department of Justice Secretary pa si Senator Laila nga makapasulod sila sang droga. That is why if you will recall sang 2016 to, no, kay Baloka ang ilan na naka-claim pagpadalaga ni Senator Laila, Senator sang 2016, as early as 2015, naga-solicit na siya sang drug money sa sining mga tao. That is why, during that Senate inquiry, actually, Action Bry ini nga Senate inquiry was only triggered because nga si Laila Dilima was critical about Duterte na nagapungko siya presidente. She was very critical because of that ginlagas man siya ni President Duterte. That is why nga dra mo makita Action Bry nga mag-away ka kay President Duterte at that time way ka daog. No, way ka daog. Kay kung siya presidente kita mo napapriso pa. Imagine Action Bry si Laila Dilima na priso siya halin sang February 24 2017 pa na ang iyang apriso, tubtub subong. Yes, correct. Okay? Tubtub subong. But ina nga paglaga sa iya was triggered by the fact na she was critical about the Duterte administration tungod na pagpungko ni President Digong. Left and right, gin-implement niya ang drug war kagdamo sa nagkalamatay. So isa ka critic gid, no, nga naga-criticize siya amo ni si Senator Laila Dilima. That is why gingamit ang Senado agud mag-atake sa iya. So ini ang mga tatlo ni ka-prisoners ni sa sulod nag-testify against sa iya. Yes. Na siya ang nag-kuwan sang duga. Kagingamit karon ang nobyo ni Laila Dilima nga si Ronnie Dayan. Nobyo yan niya kuno for 7 years mo. Siya niyang nagabaton sang kwarta lindira sa National Bilibid. That is why nga because of that Senate hearing, ang apat ka criminal cases was filed against Laila Dilima before the Regional Trial Court of Muntinlupa. Kay siling ni Laila Dilima, Action Bry, yung nga may probable cause, mapatihan ini sila. That's why si Laila Dilima questioned sang isyuan sang warrant of arrest against her. So naglabot sa Korte Suprema. Pag-abot sa Korte Suprema, ang Korte Suprema nagbutuhay 9-6, no? Siyam against 6. Ang siyam nagpabor nga ini ang warrants of arrest na ginisyo sa Regional Trial Court of Muntinlupa, valido ini because there was probable cause. So because of that, priso sa gyapon si Senator Laila. Tagang iya na kaso subong Action Bry, ginahearing lang subong ginahearing. Witnesses are presented. But before that, no, damo revelations because even the former Justice Secretary si Vitaliano Aguirre nagsiling nga twice kuno gin-bribe. Oh,
ginbribe ang mga testigo nga mag-recant sa ilang nga testimonya. Sila ng mga Chinese bala nga ara sa sulod sa prisuan twice. Ang first nga na una gin-attempt sila nga gin-bribe for 100 million pesos. Wow. Ang ulihi nga pag-bribe sa iya, suno na iya sa ila aligasyon kay ni Vitaliano Aguirre nga former Justice Secretary nga ang ulihi nga nag-bribe sa iya mismo ang utod migo tani nga taga Negros si Clarence Dungael. Oo. In all these two cases nga pag-bribe, why mag-accede ang ini nga mga testigo ni against Laila de Lima. Kag ang last ni nga testigo amo niya si Kerwin Espinosa. Yes. But Kerwin Espinosa ni gindakop ni saya sa abroad mo kag gindala dire. Pagdakop ya de naghimo siya sang affidavit against kay Laila de Lima. Pero ang problema Action Bray kay wala ni siya gindala ya sa Witness Protection Program. Tinano ni nga matestify ka against kay Laila tapos hindi ka pag-ibutang sa Witness Protection Program. So nagwa sinada in all likelihood nga nagwa ni siya nag-recant sa iyang testimony. Kay niya what's the use of putting down Laila de Lima? What's the use nga gingamit ako sang estado nga mag-file against Laila de Lima nga hindi man kuya wala man kuya protection. Kaya hindi man ko cover diya sa Witness Protection Program. Matabo sinada nga kung hinali, way takabalo, makonvict man siya. O makonvict man siya kang pinalindid siya, siyempre, life imprisonment. Yes. Action Bray? Okay. So na-mention mo kaina, attorney, nga madugay-dugay panigali nga proseso because nga aside from Espinosa, may duha pa gid. So, mga tatlo. May duha pa, so tatlo sila. So magambal gid la, it takes long time, mga pila pa katuig yan attorney man. Way takbalo, Ay, no? lahawig pa ni. Action Bray, that is why para sa ibalos ang tanan ang mga kaso, especially criminal cases, if you will recall. Ato na gid gani nga masakyan na gid to nga practically way na to dipinsa ang masakir bla sa Mindanao, ang Maguindanao masakir. Di pila to Action Bray, pulo na katuig. Tuod man, no? Pulo na katuig, 1989 na iyang natabo inada, na tapos 1999 pa ya ang kuan. So pulo katuig. So sila Laila de Lima Action Bray, for the information of everybody, nagsugod na siya na priso February 24, 2017. Yes, 2017. Isubong 2022 na. Kaya ano subong ang status siya? Ara pa lang gyapon sa Muntinlupa RTC ang iyang kaso. Kag pamangkot sana ni matapos, maybe another 5 years base mo pa na pagkatapos Action Bray. Considering apat ini ka kaso against her, no? Kag ang next na inapaabot ko marikan si Ronnie Dayan. Ang bodyguard. Si Ronnie Dayan, migo ya. Kasi kung nag-una na si Kerwin Espinosa, matabo sina, laban-laban, in all likelihood, base si Ronnie Dayan, masunod man. Base marikant man na sang iyang testimony. Kaya kung may relasyon giman sila ni Senator Laila, love is consider than kung ano da. Dan water. Siyempre, mangibabaw ginaya, love has reasons of its own, which reason does not know. Na principle, no? Love kang kirsol. So, base pa lang na si Ronnie Dayan, base mag-recant man sa iyang testimony, just like what Kerwin Espinosa did. Action Bray? Sa toto na ka-mention, gina si Kerwin Todd, so why ko gali protection? So, ang gin-mention niya subong nga na pre-sure gid lang siya or may ginhimo siya nga threat sa life niya, posible may kamatuoran gid ni attorney, ano? Si Action Bray na pressure siya, no? Gin-pressure siya. That's why mo nang iyang basis ang iyang recantation. Practically sa inang bag-o subong nga ginabalita. Practically gin-recant yang iyang nga testimony. Kay pilitan ng siya da, kay na-pressure siya, ang pressure sinada, ang nag-pressure siya, mga kapulisan man mismo, na paakuon siya, kag-idiin si Laila de Lima. You must remember nga ini Action Bray, nga pag-pressure sa iya, comes from the upper echelon of our government. Imagine, you are fighting a president. Yes. Nga pwerte ang iyang political will, kag ang iyang we were practically governed with an iron hand. Imagine, pagambalya, sira Boracay, sira. Pagambalya, ang Marawi, pangbumbahan dayon. So, nobody can say no to Duterte at the time. In fact, ay ni si Laila de Lima, Action Bray, para sa ibalos ang tanan. At the time, she was the chairman sa Committee on Human Rights.
Kag because of that nga pag-atake sa kay President Tigong, mismo si Manny Pacquiao sa Senado mo yan nag-move nga islan si Laila de Lima bilang Secretary of Human Rights, Justice and Human Rights kag ginpabulo si abi mo sino? Si Richard Gordon. Oh. At the time, meaning ang mga senador na iban like Manny Pacquiao and Richard Gordon were also pressured by the top echelon to the point nga makabata sila nga islan si Laila de Lima. So time has changed. Pag sa subong makita mo si Richard Gordon, siya naman mismo ang critic sa atong nga presidente. Action Bray. So this is the background, Action Bray. Kag for the information of everybody, considering duha, tatlo, apat pakakaso ang pending, all for drug cases, no? Drug cases ini against the senator. Ang matabo sina, it takes a very long time nga matapos ini Action Bray. Who knows, akong ginapaabot, nubo na yang 4 years, 5 years, na may judgment na ang RTC kung bala convicted o kung i-acquit si Laila de Lima. So this recantation of Kerwin Espinosa is a big blow to the sa prosecution because magamit ini kay Action Bray sa ibalo sang tanan ang nag-recant sa testimony hindi lang ni kay si Kerwin Espinosa. Beforehand ay babae dira na nag-recant man. The problem is kay ini ang mga dalagkuan nga sa Bilibid sila yan nag-affirm sa ilang statement nga involved gid si Laila de Lima. Si karon ang isa dira ara man sa Bilibid man ang taga Negros, no? Ang taga Negros nga kuno amo ang nag-bribe sa ila na nag-offer 100 million para i-recant man ta ang ila nga testimony. So it takes another maybe 4 to 5 years Action Bray kag magwan aning judgment. Ini siya kag depende na kung sino ang madaog ng presidente Action Bray sa tanaw ko, no? Ang akon nga landscape nga nakita is tumadaog si Leni Robredo as president. Di laban-laban ma-release ni dayon si si Laila de Lima. Pero kung ninali si Bongbong Marcos man ang magdaog bilang presidente, siguro ang pressure ni base buyan man, base hindi man. But we must remember nga ang mga senador kang palibot na ni Bongbong Marcos are all Duterte men man tanan. Stalwart. Kung matabo sinada, ma-convince na niya si Bongbong Marcos na hindi na ay pag buyan ni si Senator Laila kay critic ni sa atong gobyerno. That will be the landscape nga gina-expectan nako Action Bray. Ano ayhan ang connection sa ni attorney, no? Because Laila de Lima tisubong re-electionist ini siya, no? Inigin pagwa lang ayhan so that mapanami ang pangalan niya kag posible magdaog siya liwat sa pagkasenador. Duwa ni ka double bladed ini ang iya epekto sini, no? Kung pagwa siya nag-recant na, it follows in the minds of the voters naton. Mambal nga wala gid magali si Laila de Lima sang sala. Kay kung tanaw sa survey subong Action Bray, si Laila de Lima ara lang sa top 15 mo. Yes. Why siya nagasulod sa top 12, no? Why siya nagahawid-hawid siya da kag base man madaog siya. Kung may development nga mo ni nga nag-recant na si Espinosa, this will work of course in favor of Laila de Lima. Yes. Kasi ang in the minds of the voters tuo di manggali ni ang pato ni sa iya. Ara si Kerwin Espinosa nagwa na karon. So with that, kung makadala siya sa mga butante nga perte ka damo man kiti kung sa senatorial slate subong gamay man lang ng ilang inabansihan ay Action Bray mo. With this new development nga recant na o kung gin-withdraw ni Kerwin Espinosa ang una nga testimonya, this will work in favor of Laila de Lima. That is why hindi man ta kasiling siguro part sang political strategy na at least masaka lang si Laila de Lima kag magdaog siya bilang senador. Because once magdaog siya, regardless kung sino dada ang president, no, kung si Bongbong Marcos ang president da, base ini siya isa pa ini siya ka bugat manabi na makambal si
Bongbong Marcos niya ti kinagakampanya ko unity, why not release grant lang na i-bail siya. Precisely ang muning akon ginakampanya subong, Aha. everybody will be united. Of course that will include already opposition. So considering nga mo ng tindog ni Bongbong Marcos, in all likelihood maghambal si Bongbong Marcos, bahala na kung ano ni mga kuan ni Duterte. The point is, tindugan ko nga akong campaign promise ko na ma-unite ang Pungsod Pilipinas. So the only way na ma-unite ang Pungsod Pilipinas is to release si Laila de Lima on bail. O on bail. On bail. So kung amo na imo ni Bongbong Marcos, so it's ang akong tanaw action bray, dako gid posibilidad nga kung magdaog si Bongbong, i-release siya on bail si Laila de Lima. Pero kung si Leni Robredo magdaog, 120%, 150% siya, i-grant ni ang iyang release via bail or whatever. But kung under Leni, I am 150% sure nga ma-release siya. Under Bongbong Marcos, there is an 80 to 90% nga ma-release man siya, but the release would be on bail. Meaning makapiyansa si Laila de Lima. Action, Bray. Sige, pasanag, attorney, pahulaton ta sa masunod nga mga inadlaw. We have 12 days more to go na lang, election na. Kung ano ayan ang mga next nga mga movement, no? Gakatabo diri sa Pungsod Pilipinas. Attorney, salamat sa time. Good evening. Mabuhay ka, sir. Salamat man, Action Bray, kasi ato maukong tagpalamati isang Action Radio. Mayong gabi sa inyo. Thank you, attorney. Action Brian